Khabang daw tay bukjong hanyo hai kaisa kha khamjaknai mampli sal kisa swkang je sinai kami o khoroksa current department o samung khai tongnai sebo khai tongnai honji dupini current sranman thangtini current short nangai klaiui tabuk mono jibi sakha nokni mangkwthai tui phai tongo tabuk ning nukung chung paisok palijak ground ni pora phainani bagui tomni kema ke kwrwng kwrwng thaio current department ni je sebo khainai rok amake short nangai thimani amo tom karonai thai tong obo chung current department ni borok rok chung kok sainai tai nok nukung borok rok tai bong nok nukungo sob sobo tong chung o borok rok chung swngnani bagui tabuk je bongni nok nukni borok tai jati gosti rok phai sok pai laijak chung bongni jati gosti tai mini nokni sob sob tong chung o borok bai chung kok swngnai engke phaji je mini kwthai baljaknai sajugui kha khamjaknai khaiui sajuklai tonglaio borok bo joto lukorok bwkha khamlaijak khoroksa current department no khai tongnai ba tomni bagui ba bo amake hototsa current short nangai thina nangkha nabo current department ni nangkha dosh tongo nang somni dosh tong chung obo nai tiklainai chini mampli ni bising chung tiklainai tomokhe bo current short nangai thai nangkha abo current department ni kuno nakul mungkhrui kaham ke tomni bagui bo amake thaiman klaikha haji current department ni naikolma hamya ni bagui no keno bo thaiman klaio ang je ani je uansukh mungkha haji chung bong lukurok bai chung kok swngnai lainai trwk trwk phainani bagui ang cameraman sanai tabuk borok ni nok nukni borok tai mini sajla baina chung kok sainai laino obo khe je mini bwsla ni bo tongo sonjit dupini ni takhuk sonjit dupini ni bwsla abo okra chung bo bai kok swngni nailainai min babu tom khe thaikia nin babu je thimani bofur rogo thaikia babu ungko thimani moro je baby krom kismani kani bini achaimani salo thaio mongobaro ni sa koi tariko abo tini no ungo tini 19 tarik mongolbar na engke nini babu nungno nungna naikha ang nugyaku tawkhan nugyaku babu no nugyaku na nini babu bo jaga sebo khai tong bo chongmano current department o samung khai tongmani nangkhe bo permanent job nangkhe tamo hajira khai tlangjak mono permanent klai ko abo kaisa private haisi abo bo rang thingma maya timo mathi no agreement khai tlangjak hama haida bwsuk rok bo rang mana phu agingke 8,000 da 9,000 da jani mano normal khe chaluk tongo na ati khen chaluk tongo tabukle nini je current department ni nungtang wansuk current department ni chaya tongo nangkhe tamo wansuk nini bwkhao ang sauni che kam kisa saimaya babu sijak hangke bono se singnan tongmani tamo ungke boi angke bono bilik phaya ang bingdol ongno singmani hingke current line of khaijaya ta swnam tini sabu babu no hingke babu thangai swnamui tongoi pho ati hinsao ta bingdol hingke bingdolom hinsao na hingke saburo si ungko chini madi kagjak tongo ati abo kagjak baga babu sor nangai kwlai tongkha aro abagui sorungo hinsao ta o pai je klaimani yagulo sob tonga por current department je samkhai tongnai koijon borok sebok tongmani na jaga haidemano borong aro gari kasia ungko 6 7 jon hai borok tongo body kholo sam tongmani haidemano ungko bigudas tangmani lama chongni o odo sam tongmani tana ke je current ni je department ni borok sor sogoi begini borong nogole phaio ko aifano babon ungko hospital o thangkha khwnao ta nang tabuk nin bwsak nin bisingtwi nongtom sana buchung current department borok current department ni borok asung sanamo chungo ang tabo ungko nok nukungno tlang thangnani no ko nai tlangnani bago naikolwi abo ano kaisa mane job phan mankhe chao ta engke nong hapango je asuk tongnai je montri current department ni montri rokno nongtom sana buchung nin bisingtwi borong kun mane bor to khoroksa montri ba borok se naikolnai je current department naikol tongnai ba
borong to ni bising tin tong ko pesan tong nai ang asam chana mo jong jeng ano job ya ke ba jemong sa rang phainya ni sep di ni ke sana mo jong ta job rok phan mang hi chaw ta ang no khong nai tong ba ni nu ko jena borok tong ang ko ama tong ke ke mas tong ba bu tong man ko ri kha ba khapang ta te buksong bukha khamjanai bo khoroksa no tongmani tai mini monai tongo mini monai to boroi boko chala boko joton sa okra mono tula yango mini monai kusu angno rong phunwana bukha khamo chini tiprasa khoroksa maike current department no sabok khai tongnai tomani bagile thika saime kenor current department ni bul tongnai jaga ni ang kha khayo asi current department nong jeng sungnai botam khani thika je apro je uspoto je tongnai obor ngom jeng sungnai tomo ke thika tomo kha bating kha amon jeng sungnai haiji obongke joton sai kusu ni monai mung tomo ria ni papa thima nang sai demang kha saimang kha tamga thini papa current kusu ba nang bokol support no kelas pura ba school taunin babu song kere ning bukha ta kham khamona khapang taute bu song tai kok sang ya tom ni ke anggo atam nai bukha khaim phayo tom ni kam hai roka ka jang nu khang ka mokol mukti kala mu sang hachi jeng mo khorok sa ti prasang ge amai ke bu phaya kar kalang thang ke borok ni tom nang sung saimang sung bujiu hachi cameraman sanai yang ter phanin bon lukurok kwbang ma hai sopai laijak boni jati gosti rok khaji tini ni salo tom ni bagile current department kena ba bul tang barun ko ma sabo current department bul tong aji naikel mung hamia aji current department naikel mung hamia bagnya ma hainu ken bar sak sal thangai ra ang current salamai ang amake sajung bai ning yable jaga tom joto palmi lu sab current salamani kase bebosta na jago haji kenabar current department ni bul nai jeng sungnai ko khaji jeng tai khorta mini hokoban jeng kok sungnai na khada tawde pusong nang je thine ni nang tam plai ako ani boy ke dabo ani abono o sikango tamo thiman kali ke bo o current shot khaja po karan hot ke bo abono angkai oko brong ni stap nangka now abo geng te khaya de ningka ta broka ang brong nangka ta te khray oni sa bai ke te khray ke shot hai khanota o ska ang jibi ma samu kata brong da borong main point okay da bo brong ni CDP wo do abo angkai bai ke shot khai khani male o china mati wo kesali ikam tongpo o talbo kisipho hai inge se apro wati walak da ko wati watai pha ksa aro kisi itong khanta hai ni sa wata broka abo se tamong kha baca si tongsi pho boke o ani boy rok ta naisi nai mali angke sogai khai kabis toisi o jibigo angbo haba thangnai ba saman ja ano phone khai ka hap dia ta phone ania ai khai oro khai sari sok bai kang khai bris sok bai kang khai khana kha bai khana kha o ani daran ya aro phone o bigudas ni sonji sauni rekata taman sa ba o ko current shot khai ja kan nong ni aro ni sonji dopini ni khai ani boy ta ai khai ang orom batai thangka sari mai chama se orose tosi ang mai chama ni ang ba ase horeng khai thangman dia ai pho o dolok khai ba thangbai ka ang horo ase horeng khai ang ba thang dia ta soro do akhai a department ro ai khai nang thao ka rijab lawoi jibiwa thangka ai khai brong no sei ka ani trai ba aro kam khai khai do o bo phang ba de ok tan ta nung aro department thangkai sede sepet kha sepe ya de nai dini cha kang khai brong ta me om ya bo thangai phai bo bro kam ba khai ya tam ya ka abo ang khai ka current department long do je ang tabo ni wan sum tong tong ani wan song ung khai current department long je khai phan chakri ra nan nango bro bai khe nok nok khone manage khen nai tabo sab sal tong nok no sonjit ko ani sonjit ja sal tong mani kana sonjit bese charoi tong kai ni ta bolo sab sal sinai abon do oko ang khai oko current staff long do brong na ang je khai phan chakri na nang nango je khai phan lang nang abo
baik tabok manage khenai sarai bo parikha se dei malnia discuss exam tongo Bo bori tong. college pori tong ta bo College. degree college ko Bo semester. ha Bo semester. second Second ama. tabok bo pora kring ja tongo bo nukhung no taroran dangam dre abon oko ctp paikha ang sa sa nai bno brong na abo bro oro phainang ka Ar pani ko. je current department oro phainang ka brong tini Jotono. abai no ang brong no ono do khaisa je khai phan chakri ran nago Kajar nang na. baike bukhang mano posenai amano bumano bahibo posenai no nuko brebo hajira pasa thaimai abo asok no tang khai Jotono bong no khung jotono po chong na. abai Ya no sonje rupi ni no chalu ki tong mani amai. Kena. ao Min ko mo. joy chandra lupin Ambai do. Kapan tau te puchong bo bustani talong kana mini exam ni khang chung khana phagya college ni exam. Nge chung tabi samon kok sum ne le jaw no. Ni exam bo fur tong. bus kang mas ni 6 tarik exam to 6 tarik ni simi Nang exam beri mana kana. Beri mana kana. rei to nang ke to rei mano Beri mana no. Ke tabuk norong no. Rang puisan jaga to jotom keser bi thanga norok tabuk. Ge current department rok nang kono phaye sa sapa kya. Nang mai khet ne rokum sa sapa ma. mas pan kun ke phaya ko sin no Phaye ko na. ti sai ko ke Mas ban phaye ko na. phaya ko mas pan phaya Min bong tong kan. sayar ni Min mana ni. ria rupini Ya rupi na. Kapang tak diputong jeung amakino current department ro jeung kok sai nyai. Current department bai samani agulno jeung kaham ke clear babe sai manai current department ni dus tong dus ke jeung abon jeung nai skol nai ji. Ge soesang nai tong ni tinang sati joton nukum kaham bai.